Gelis banang salai, sotek lambok. Juragan Niko Badai. Ha, tu ah. Jagia jalan barasia. Kamari jalan. Han. Lo. Cari jalan nan elok dah. Hah? Tantang Korea? Ah, dia sampai ni. Eh, ilang gelis tu, ah. Iyo tu jalan bana, Ji. Awas di tangah sawah, urang maambiak gambar di balakang. Tu tukang foto tu, awas di tangah sawah. Sawahnyo ko dah. Sawah ko agiah ciek dah. Sawahnyo iyo ko. Pak dah ka situ, pai dah. Sawah tu titik dah. Jadi, mano? Jadi, jadi. Oh. Jadi, ini, ini. Nampak sih. Baik. Hah? Baik. Dalam jalan ni. Dalam. Bodoh banyak kini mana? Ma ilang, Sep? Hah? Ma ilang? Tangah ma ko? Jan tu ah, duo tu nah. Nah. Oh, 87 dia kan? Ya. Pecah anjiang. Eh, payah siko maambiak video leh. Oh, buka terakhir. Pulang kau. 05 Tanjung Balok. Tsunami. Di ateh ko. Bawah, bawah. 005. Ya. 005. Beko siang ah. Beko siang buka ah. Kan di tangah sawah, kan. Kan di ma? Tangah bilang. Apa ni, Bos? Aman. Tu ni dia. Ketiga, dia berkocak, tak? Tak tentu kawan ke mano arah. Iyo. Ada kembang dia, abang. 07 sudah. Ini dua rombongan ada. Ini dua rombongan ada. Dari ke tangah lewat lah, satu. Yo, Bang. Yo, Bang. Salam. Yap. Sampai di Palo Sawahnyo, Bang. Masalahnyo tibo di Palo Sawah, sawahnyo tinggi-tinggi, apo jeraminyo. Siso sabian tu, ah. Jadi banyak anjiang ilang sinan. Ah, beko, caliak-caliak sajolah YouTube-YouTube kawan-kawan tu. Ah, beko kirim yang baru ko. Apo rekening? Sip, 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 sip. Salam. Eh, nanyo nomor rekening ni.